Hola, hola, ¿cómo están? Nos acaban de llegar las nuevas réplicas. No las puedo sacar de su cajita porque, pues como son réplicas 1.1, parecen una de verdad. Cualquier página me las, ya sea Facebook, TikTok, YouTube me tumba el video, ok. Pero por ejemplo, esta no sé, como no está desarmada, pues no se alcanza a ver bien, pero pues nos acaba de llegar mercancía, M4, ARP9, AK12, Ronin, estas cortitas que son de metal, son de balín tiro por tiro, granaditas. Nos acaban de llegar muchísimas cositas, va. Mándenme mensaje para mayor información y les paso todo el catálogo.